Iyo, bantuak iyo. Yakin je tau? Yakin. Apo tu? Apo tu? Elok lah, panjang. Panjang kentang. Dah, Wak. Nah, iyo. Iyolah, suah pakai Honda gagah. Kok ka banti awak ko, patang awak mintak rokok, yo mau banti rokok tu. Awak alhamdulillah lah, awak cik kambia patang, dekat ajo nak mau magi rokok patang. Lai alhamdulillah lah, ambo mokok ajo lah. Weh, tanang stek. Tu, nah, yang nan lah kursi tu stek ajo lah. Yang lama ajo tu lah. Surang ajo sekolah. Yo. Apo rencana ajo ko lai? Itulah keadaan dia ko. Mancik kambia. Patang jo mancik kambia, wana. Mano alhamdulillah lah, kini ado toke kambia. Maha mambali kambia kini jo. Bara kini? Awak cari di balakang ko, baa jo. Di balakang lah. Kok ado namonyo kan? Pas ado lah masih lanjut kambia, tingga kambia lumayan, Kak. Bagus tahu lah. Pada penting ekonomi awak sehari-hari, awak mau kokok, kokok ni dapek, alah teh. Alah teh. Ya. Iyalah, kok apo kecil-kecil urang kan ado pikian. Yang penting awak bisa mokok. Kok nan ndak mancari agen, urang awak dapek lo mancari agen. Iyo, walaupun ndak bisa naiak ka ateh pentas. Ndak bisa naiak ka ateh pentas. Nak disabuik nak pancang balewa duo pasang, tigo pasang tu kan. Nah, tu nan penting nanya. Nah, ado awak tu. Iyo, bantuak iyo. Yakin je tau? Yakin. Apo tu? Elok lah, panjang. Panjang kentang. Dah, Wak. Nah, iyo. Tangga. Ayo, dah kena jauh lah, tak? Oh, kau hilang. Jan lelok lah, Jo. Nah, dia cakap dia, Jo. Pelok lah, lo. Pelok lah, mulanya. Yang tangan ni, Kak. Tak dia. Mati jo. Masa kambia je jo. Kambia je. Ado kambia je ko. Tahu amo oro-oro. Ah, ah. Koma kambia. Kambia cek lah. Kita tua kawan SN. Iko kambia tingga di urang mah jo. Ha, ko cek lah jo. Surang lah jo, ah. 3.000. 3.300 ciek dah. Duo lah anam, lah 6.600. 6.600 lah dapek okok satangah hari tu mah. Arati di jo dah. Pokoknyo, nan pantiang awak ko bausaho. Razaki tu lah ado nan maatur. Urang tu, alah kajurusuhan. Ha. Oh, alhamdulillah, razaki lah liak, wah. Ai jo lai. Balai wangkuik ko kalua lah. Main kekeh ya ko je. Ah, main kekeh. Main lah kalua ko jo. Jalan tadi ni, ni kan ado jo lai ko. Pantang. Aco. Tunggu. Aco, gua tunggu aja tadinya. Ada nolak dia kayaknya. Ayo. Manangah lah. Aduh, kambing. Itu kambing urang tonggok tu nampak dak? Beko dicari toke lo, ditunjuang bukti lai. Buktinya. Kambing dia mahal. Kambing mahal sini. Toke gini kan, kira payah ni kambing. Iya. Ah, ya. Kambing. Ah, ko contoh barang yo. Ko aja. Contoh barang. Barang lo, di, lo pala ado lai. Banyak lai. Banyak lai. Ah, kini ko untuak mali rokok nan dibikin kini ka jo. Iko je lah jua, lo beko yang nak talak nyusul. Ah, yo, pokoknyo je DP lo, DP, DP. DP dia. Ah, lo piti jo ko jo. Lecak kan dia ko. Caliak deh jo. Bakuncang. Picayo, ah. Ah, bunyi deh jo, Kak. Ah. Bakuncang. Ado jo. Di sini tu bagalek. Paliang indak Agak 20 ya do. Iko bara jo apo ya? Ya. Iko bara kambiang maha kini jo, 3.300. Di balakang banyak tu lai. Nah, do. Mau bali 4.000 ciek ah. 4.000 ciek. Banyak. Anda ado di. Iyo. Sini ali banyak lai. Banyak beko antan beko. Apa? Cik keluar. Baa lah diang jo ko. Ti kami lu jo iko beko. Ai, ai lah jo. Ha. Bara ko? Hah? Bara ko? Ka 50.000, ah. Awak mamaco kurang pandai, jo. 50.000. 50.000, wak bali okok. Okok kini ko, okok maha bali. Okok Surya dicari di lapau. Ko lapau, ah. Iko iyo 50.000, eh. Asli. Asli. Ah. Ni. Awak ka lapau lai. Urang lapau. Waalaikumsalam. Urang lapau. Ado rokok? Rokok, rokok. Rokok Surya, pitih banyak. Wibu yo, ah. Ade, satu bungkuih ketek. Ah, ko. Alhamdulillah. Ma sosong ini. Ah, ko makasih banyak ya, Ni. Yo, samo-samo. Ko tuntuang bisuak iko lo kok liak. Yo, tapi kok maha. Amo kok maha. Yo, Ni, assalamualaikum. Kami dari tim Joe Bulek Channel. Yo, kawan sadonyo, kalau labiah dari 1.000 subscribe, banyak sado, eh. Kito akan mangadakan syukuran. On my body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her.